Kludung along solar project KBG alam kaching waipon aputhak LRNA ahin pen pherangkia mai kangni pintherepo ni phainer cap arni langpher resunim swatarang amai fu sonju tok bia hin pen langpher MSC hawar kepar lo kludung along solar project KBG pukeche don dun thekhe athe labang so solar project survey mate physical demarcation nang kibi ahut karbeng tonamas council pen munit nang cetoy dun depin anparta circle office pen ta majok ta nang cetoy dun de lasi lason demarcation nang kibi thap ke nitum kroikre na pen karbeng tonamas council pen ta thang notice positame ave anparta ciri suri ingkoy along labang so solar project nang bikok polotang te nilitum kludung arat atungki kunap lo ke dampo lapen kopilo ke chupo pusi alang le LRNA mai fu sonju tok ga hin pen pherakkia mai along pachinipon avalong komaji pen jirsong singna report Karbideli news aprangsi nilitum kludung arat lapen langperi sunsa teran ahin pen nilitum Karbenglong Autonomous Council ake hai Dr. Tulian Ronghang lapen litum di FULA MLA ake hai Bida Singh Ingling lapen PWD Board Chairman ake hai Longsing Tokbi lapen litum da kacheng hon nai langfer representative made MSC ba litum IEM Muduram lekhya ke hai sara phantame litum ningaklong churolo ake litum patumi herjong pen kludung arat lapen elarni atu makemang pon pen so memdam pi pon pen si pini CM sar nanga chotoy ateng pen pini dag litung long MLA ke hai dorsing rokhang lapen revenue IEM ke hai amosin disolang tumbang pen dakar kado bek kludung arat atum pen nangching wai linsi la solam thebang pini ajai mek nang thandekang lo je asu APDCL 20 bighas ke parlu ponji polong bangke kludung 20,000 bighas keparlu ponji polong bangke ini tum kludung ahawar bangke ponpelu pusi ini tum han lam thenan chakpon laso alam thenan ke chakpon along bangke lalo alang tum kapre kadim long talong rilang bom laso ke lang along si dak bangta ko ansi allotment ponji ma pulahaya survey phansi kipincong pon chot pusi alam theni tum han dasemet lam chakang chipipon Nije jelma. Kali langkel second na bang pibang mante. La first bang mati. Question rice nang pumai ke? Question ana adu tinggal si melo budi. Mane Pap ko puthot herang ke pen karjupona hut ini harokhat MLA dorsin ram pen kipu pona ting ko dak patah mama si jojo pen ke claim ma tuma phan bang ke cancel ji aku pipi pusi lam thelang ni pen toklang pon. Lasi aholo jongsi lason jongsi alangli kecicak pona ting benong si claim pon pun tuma hawar dak pen to mangke ninga klong pen churu ponji bon tame jongsi joy pen komani ang tan pen ke bang pen jongsi pota amenang cibidum kok pen jongsi dak la ahawar long itum dak duthi bahawar arar tum phanong si sona pasun pon du potela bang nitum arar pen ke song pon vekji nale tum ga chini pon teng plot elo son doma joy pen du pusi pu lasi labang ke jasemer ke mediang lo bang non bang paklang lo muthelang tumang ke chini dolo lasi jong si lason komani aku jojo men claim pon do flote la ke ni tumben ke jasemer action and pon vekji kaben rat ak chesong pathidum si do ponji ke bang jerni tande pini nale tum la bangso frank ke me ke pha pon ke la bang ke jasemet ke solar project puthak lasi la bangso solar project puthak kupi posi kludung along nakedo koklo asa puthak pachini ma hokper lo pute solar project nang bipon ko kili tum ta kado ga vera ta ningarong ponang ji athe laso adim nong dolo pu itum kado ga be dak do bomara tum nanta ali awar sailong ponji muthe non bangki ili ka fere pon mimi ala mangela helo jong si 20,000 bigha jong si parlu pondet pute dak hako ben ke do barim dak kado ga be ke do bomara tum ke konalo ke dampo kona kupilo ke chupo lahaya jo ni ben sila so ka fere mimi ajo ni tum jasemet ke ake hai tulian ronghang litum Karbenglong Autonomous Council CM longsi pati bok pen sila soalam bangkin litum cingwai ponang kok 20,000 bighas de pila lang tum kato ko bichini dun lo maja to demarcation ba chalo di de tante la bangso solar project kipat wialong longle 20 bighas na cherai pu si pamupen nang litum nije pon bomlo la so along dak 20,000 pu la so along
dak foloni revenue ARO la pen mondol la tum sita me la pen difu pen la lumbazong pen se me site bokhet la so long na ka survey phan bang iklom alang litum pen nilitum dak rongarat pen gaching kilong ka chathan long teng te lason survey ba peni puke physically ta wang we pin la pen tum drone pen peni samela pu bang ke wang bang ke thang knowledge abi laki jung adim langli pen adim langli det na hawar adim chinyam de pin pen silaki secretary ke hai mukul kathar ji pathek jung ma kusima thadam nitum mangke athe non tame iaro da knowledge ave je dak epidicial tun demarcation nang bi bom buke athe jong sel tu knowledge do busonte la so demarcation ka chibialong bangke circle office pen amuni do beg nang ji lasni tum ke dam tang an tame dagarat pen chenglok ka do benil tum tame ke thenglong an ke latum circle office ma jokta nang dun bang abi lason circle office pen thang amuni ente to inde pin man dak la epidicial tum bang laha demarcation ang bitaban physical demarcation ang bitabar ke litum ke rong ru batum badak aha wararat tum ke nitung ke manghumi melam aku lason bang ke thang notice abi mini tum ke project the aku jong si ke bang ji tangani yasun survey do bom prote la ke nitum rong asor pen kadu ko nitum team elarni pen tame chesong duji dak ethelam la bangso epidicial ke pa du yelong rong rat phan notice pipon ma thang notice tawe atum bange jon non bange physical demarcation ko si pubo tame laso physical demarcation along bange ahok pet flute circle office men tamuni nje toy dun vek nang ji aron teng puti lasi no epidicial dun cepat hekbong bong ason si ceman det bino lada kupine kacirap thedung do ma nalitum ini kahon theda mateng plote kaun theda mateng puti isia tender notice aklang epidicial pen muthela sobot klar daga bertan ni dumang long lela